Kadokave don pusitame kardom. Pini abangke isi special pik arni iklo, athe pini There achiklo niphai nerkep ke Somindar so-arlo arni iklo, mate International Women's Day iklo. Lasi kadokave man kedo lammetpi, tokbangpi, hirbangpi, mate pi phurun, phi sarpi atum do-an aphan sitame, mate bongso ingjir arlo, so-arlo atum do-an aphan sitame pini ningkarong arni, Somindar so-arlo arni keme akardom chepajir iklo neli Arbe Mixes video YouTube channel ahin penta. Wishing you all a very, very happy International Women's Day to all of you. Lasi pini special arni neli ahin pen so-arlo atum do-an aphan manpeng achipi pen ajat ason le pidun movidet sitame, hirjir esang ning aklong pen so-arlo atum aphan ning kachingsam ahirjir pu hok iksi, hirjir esang si parju aphan neli chesik chedang iklo. Pen don marli atum neli YouTube channel atum subscribe iktira, pase neliphan ning bathedun ik bomlo. To tangte pini ilitum so-arlo aphan ning arong aje pen kapanongpi anuttin la kaprek prek sitame neli ahin pen tame ketok pi mate kapanongpi hirjir esang dolo, labangso hirjir esang ta arju pon iklonang. Ahirjir amen matame so-arlo pulo, tokbang neli Sar Rohan Bey, Kolom Sing Hirong, Volongkom Aji pen. To tangte non ahirjir arju pon iklonang. So-arlo, pirbi pini ardi kedoklong, ajor kedo alamthe binong. So-arlo, pirbi pini ardi kedoklong, ajor kedo alamthe binong. Labangso alamthe le avedet arni. Labangso alamthe le avedet arni, durmi manji mili mukoi ben krenghoi. Labangso alamthe le avedet arni, durmi manji mili mukoi ben krenghoi. Athe so-arlo asamphan henlo, ajat ason penta akethenei lo. Athe so-arlo asamphan henlo, ajat ason penta akethenei lo. Latum dosi sumsi volenglong. Latum dosi sumsi volenglong. Methang methang adim klong. Runme asai pen chenglok, toklang ahin ta thekser ajok. Runme asai pen chenglok, toklang ahin ta thekser ajok. Kaike ta amen mun kachethang, madu ta ju chethan pre khangjang. Lasi neli hirbangpo Rohon, lasi neli hirbangpo Rohon, ning aklong pen chipilo kardom. Lasi neli hirbangpo Rohon, ning aklong pen chipilo kardom. Pani kelo don marli atum, pini ningkarong so-arlo arni keme. Pani kelo don marli atum, pini Somindar so-arlo arni ning karong pen neli ahin pen alanglitum aphan kapanongpi pen kehirpon ahirjir ke. Te kadokave seme dome thakme kardom.